aquí en Tokio. No se escucha nada, no hay nada, no se escucha nada de ruido. Solo las bicicletas tal vez. Bicicletas. En la tienda. Y alguien que tal vez habla ahí, pero el ruido de los carros, pero de ahí nadie. El bus. Es todo silencioso, es como que no hubiera nadie ahí, pero hay movimiento. La gente no habla simplemente. Nadie va hablando en la calle, todo silencio.